وقت في خبر عاجل الآن كما أتابع وزارة الطوارئ الأوكرانية تتحدث عن سقوط أول منطقتين قريبتين من إقليم لوغانسك، يعني تخرج عن سيطرة قوات الدفاع الأوكرانية. هذا ما تحدثت عنه وزارة الطوارئ الأوكرانية. في خبر آخر أيضا، خبر عاجل، يعني تلقت العربية نسخة منه، تعليق جميع رحلات الطيران في المنطقة الجنوبية وإيقاف عمل 12 مطارا مدنيا في جنوب روسيا. Теперь несколько важных, очень важных слов для тех, у кого может возникнуть соблазн со стороны вмешаться в происходящее событие. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.